Lava mata foi. Tulou, me fumaka ko to uia futuna. Tulou, ki tu o Tonga. Hatu kanok polo. Muka walalala. Me heki Fale Lehaapoto. Te mo hatu mo unga. Whatapu ki ha maafu. Ha tangata tui Tonga. Muka Uata. Ha Fale. Ha latu hifo. Ha vaia. Muha Faka-Lo'au. Ha kanoloto ai hau. Ha havela. Ha havesi. Ha ngata motua. Ha ngata tupu. Ha Faka-Lo'au. Mo Faka-Lo'au hau. Ha molofa. Mo matua puaka. Kamoto mo Fale hakiri. Ha Mariapo. Mo lawaki. Ha Fale fish. Meong ha ngana. Ha latu kefu. Pa mo haa, sola mo vulangi hono kotoa. Pa tulou, ke o tua mafi. O tua tai mo i tāniti. Whatapu atu ke Tupoumolotuma ka tui o Tonga. Tai ni kuini na naspau. Kuini whehuhu, alai walu mata aho. Pini sesi sa alo te mawhireo. Pila loi tuita. Peheki he pini skalauni me whare tupou. Pehe ai whatapu. Ke pare mia Tonga. Sa miwela akris pohiwa. Haueki Fakafonua ku he kabineti. Pehe ke haueki e wharearea. Whafonga e kakai. Pehe ke he kautakiloto e whanua. Pehe ke whamauanga Tonga. Ka me kuwhekau ako e whanua. Whatapu. Ko lava no whakatop tāpui. Ka Polokalava ki he whiawhini. Ka koe mawhana make ki he motuani. Ko Polokalava o Lehaapoto mo Tangike Fakakaukau Ka mo lepa. Ianga ha. Oku maru apito e tā Polokalava he whiawhini. Ka koe whiawhia. Ki whawhiloa ki atu ai pure Lehaapoto. I tongani ai ako Palofesa Siosiua Lafitani, I loa ko Pouvalu. Ko Pouvalu foki, me he hahavea. Pea kutea e whiawhia makehe, o ku mau hene, pea mo Tevita Fale. Ai I loa ko Talakiha'amoa. Ko Tevita Fale foki, o ku iai ene kautaha, ko Polynesian Eyes Foundation. Pea I kai sola hataha, ki a Tevita Fale, ko ke kawen he kautangata, lahi au pito e nau ngahi ngā aue, me nau whakatotolo ki historia ho tau whonuan. Pea ku iaia e whiawhia ko tu lahi aonga lahi au pito e whipo Talanoa ki e whai pea mo Talakiha'amoa, mo Tevita Fale, e ko Talakiha'amoa I he whiawhini. Mau hen foki, pea mo Holosini Uata. I loa ko Tupoumolotuma, ko Holosini ko Tupoumolotuma, ko tokon pule Faka-Lo'au I tongani. Pe ange ko mea ku lawe ilo ki ai whanua mea hau eiki. Ko Polokalava ko e Lehaapoto, ko Polokalava, ko po Talanoa, pe ko o mai ngahi lelei, me ngahi koloa pea a tongani na whatwhatu me yono aho. Pe hene pehe ko maharo ko kawenga mahuinga I he whiawhini. Te mau Talanoa pe he ngahi mea o mahuinga e te Tonga, pa mo koloa ai Tonga, hono whatu me yono aho, pea ku tae maria e ao no po, aki tau tolu koe ni he loa Tonga. Ka ke to whakalooloa, ka o hanghe ki he pule Faka-Lo'au,
kia Siosiua kia Palofesa Siosiua Lafitani ai kui ko Pouvalu ke ni hanga o whakahoko atu ai hoko e mau Polokalava mo whakawhailoa ke atu a Talakiha'amoa. Aloha mito Lehaapoto ko e whatapu oi ko oso na Afeaki ka e ata ki whaiha mau po Talanoa. Ki mua ke mahoko atu o ku hange peko mea na Talanoa ki a Lehaapoto whawhiawhia au pito ai fufua tā i wā mo e wā i tā koeni o ku mao ai ke whai hawhi po Talanoa aki pia mo Tevita Fale ai au Kaliloa ko Talakiha'amoa pia me moa te takamatonga mo la paha ai au ne whatou mao pia kaolauta mo hata kalaua ko ngā wela ku o spahoko mai e Talakiha'amoa i he tau ku ofi i he whango fulu pe te lahi hake pia ko e ngā ue koe ni o ku whakamamafa ia i he anga aho tau tala, tau tukutala miono aho, o tau historia, mo mea kotoa pe, mo ene whekau aki. Pea mo e wawaloa, mo e ngahi otu kawenga, mo e kawenga wholau, pea mo e ngahi nau kotoa pe o kui he wawa. Pea i he whainga maari e koe ni e ku maulau koe konga koula, e ngā ue kone whai, ki hono kei whama apo kai ki ngata pe hi e tala o Tonga ni. Kai anga ene whikau aki mo e tala e ngāhi whanua e otumotua moa nā kai tau te whito ki he ngāhi otumotu koe au iloa ko Polinisia. He kai te uto e whaloloa, te utuk ke tau hoko atu, pea te upāsi heni ai whaipulu ki a Talakiha'amoa ke ne whaiha me Talanoa, ke ne kamata mai ni ngā oe pe toki urifohe mai ai pe. Fia foki he maa whangamare koe ni he Polokalava ke o kauatai he whakauhaa me tau TV. Ko fia lahi he maa whangamare koe ni whakawholau mai ki tongani te ki maa whangamare ke whakaeke ai hene o whakawaki pa moe ngā wai mai whanua. Ko kore ke ho whanga ngai whakatapu kotoa pe kai ata ke o ngā ua beha ngai rea whaingofua ke whakahoko ake ai whatongia koe ni. Ko glere mai me mua tau pe o tupu mo manako ke he mea whakahistoria. Pea koe kuako na kumawahe pe me Kaliloa o lafi holo e Tanoa o au ke ahoni. Pea ko fia ke wahe mo ki mautolu a civilise a Tonga koe pure anga Tanusia pe koe Empire Tanusia Empire Tonga. Pea koe Tanusia koe ni na e Tanusia tanu mo unga whakasino mo Tanusia i he atamai mo loto e Tonga. Aina kamata e me Kaliloa. Me ni mai whae, hoko mai ki he whamiri, pe hoko atu ki he siasi, kolo mo e whanua. Koe utui koe mea mahu inga tahani he tau pako, e uraki ape ako koe ni o Tonga ai Kaliloa. He koe mea kou te ako me ai, koe hae loa me kamata anga pe me ni mai whae ene whakamuna ke kahau ene tama. Ko whakahingoa foki ke ngā hingoa ke he kehe a Kaliloa, koe kari whanawhana, koe kari apu. O kulahi o pito hingoa o kari. Koe whanawhana ai whae ke he ne tama ki he ngai lerei ko tope. Au hanga mai me moa hene mo i ke kahau. Pea koe hoko mai ki ai koe waapitu pe koe potu i akau na e olunga ai e whangakui mo whangamoko puna o whai ai a tala i Fale
o nau ngai whatongia. He koe Kaliloa, kamata pe me api. Whanau kia hanau whatongia, mātua kia hanau whatongia, whangawhae, whangatamai, alua i peo au ke whae tangata, mehikitanga, whahu pe moe ulumotua. Pea ose whaka, o kai ke mahino ka tau tolu ia, ai mea koe whai kono ako i koe ki tau tolu. Ka koe tau molo mui wa e atu koe, e mea koe na tau sia hei tau mātua, koe Kaliloa ia. Neongo koe ke nau whakaha mai koe Kaliloa, koe tau ulokia pea ko ia. Ka koe taimi koe koe o ku mahino ai Tanusia koe ni, ka aluha tamasipo o ta hino whai ngā ulunga anga hawheitu, ta tau ai pepe koe anga o ku COVID, koe anga o ku lerei, koe uloki whehu i pe, koe tamasi i hai, family whe, nea o mei ai. Pea koe toko taha koe o whahene mātua, mono family, heka ki ne whai hanga ue koe hawheitu. Pau peke whenga ke whakaalaala ne whai hanga koe hui, na tukua ki ai ne whae, ka hiria na o silama pehe whae o whai hano whatongia. Pea ka paulewa e whai hataha hanga koe. Pea hu mai fo i rea ia koe hiki sia. Koe mahino koe sia ea na o hake ai toko taha koe ni. Walu e whai mea fo ou. Koe uhinga e koe tau civilise, koe Tanusia, na heke tanu pehe sia koe ni koe a whanki mounga u tau sio ke ai, kana e tanu e Fakakaukau. Aia nei, o tuina tupu mei ai foi Fakaukau koe ni koe ki a bea ko tohi tapu sia tautai, ko Tonga mounga ke helo toa toloa, koe sia ko moui a onga i Tupoumolotuma High School, koe hau whakatoa a ngai Fakaukau koe ni me he Tanusia. Tupoumolotuma, ko lawe i whanko e tangata ko me hawea. Ko e ngahi Polokalava ki muna tau Talanoa e ki fu civilise ko ni tahi moana pe ko kakai me moana. Ka ko tu lai pe aho ni ku kamata mai Talakiha'amoa. E tau to sio mai tau ko tau pe kakai me moana pa ko whanki otumotu make. Ka ko tu lai ko aho ni ku hulu mai Talakiha'amoa e tau to sio mai tau ria ko ki Tonga ni. Ko e ulaki api ako ni ku whamatala pe Talanoa ke Talakiha'amoa. Ko tu lai Tupoumolotuma ko mahu ingai o api. Kapa heka ki lawa a api. Pe toki hoki tua. Ai ko mea koe na Talanoa ke Talakiha'amoa e whai whatongia. Na tau Talanoa whake taimi lai e tau programa ke tau hi wā me whatongia. Ko tu lai pe te ke tātānak mai pe Tupoumolotuma hoko atu pe ka winga koe ko kamata mai Talakiha'amoa. Mala pito. Ula ki o ko whamawhana. Ai whatanoa whai Talakiha'amoa. Pea taulahi whoki e te wakai whai holo e Talakiha'amoa i he Fakaukau o te Talanoa. Pea ka ku wakai ke ni ngahi ngau e ku ni whai ke whonuani. Whai ako lahi me ai. Pea ku whawhiwhia e tau mau i e whatanoa tau whai. Ka tāna kia te ki he ku ongo makehe ki he fui Fakaukau e ua. I he Kaliloa. Pea mue Tanoa. Ko e Fakaukau whuka ku whai mau pe Talanoa ki ai. Pea i he Lehaapoto. Pea i a Pouvalu. Ko e tui e motuani ko e uho e tau noho Fakafonua. Ko e haa. Pea wahe wahe whukia. Pea ku mō maheni ki ai. Whai Talanoa lahi mau pe ki ai he tau Polokalamani. Ko e mea ko tui o ku ofi e whakau atu i he Talanoa whai ki he pouaki ki he Talanoa Talakiha'amoa. Ko e taimi ku tau mai e Kaliloa. Pea ku Univesiti e ia e ngai hai sia ka toa pe. Pea pehange mai he tui e motuani. Te tauhanga o hake tala o e Kaliloa ki he wheituu. Moe a takaina e tonu ke iai.
Ko ne vete ai api, ko ne vete ai whahinga, ko ne vete ai kahinga pe moe haa. Ko tau pehe haa ko fonua ia. Pia kia te au whawharea pe whoke tau tānoa ngā mahene fonuani, ka koe taimi ko alu ke matangalo atu. Ko e Kaliloa, ke motuani, au tia ke tatoe lava, ke tawakai, ai anga ni whawhotunga e fonuani, na atau pure anga Hawaii, i tahi moana. Ko e Talanoa o e Kaliloa, pia mo e Tanoa, wanga maheni anu whai e Talakiha'amoa, ka koe tauhi o tau wā. Anga maheni whoke Talanoa mo heki Polokalava ko ini, koe whawhoki peki he wā, he koe whaosinga e aho, koe ta ilo ia ko hai ki taua, pia koe ta ilo ia ho ta Talanoa o whahoko, mo ho ta whatongia, ha pehe mo ta ngafa, i he tau no Fakafonua. I toko atu Lehaapoto, i toko hoko atu. Malo apite Tupoumolotuma, Pouvalu, ko lave ipe ko kawenga mahoinga, ko kamata mai Talakiha'amoa pe mo Tupoumolotuma, a Kaliloa, ko tuilahi awi o whelave tonu apito penia pe mo kawenga ko ako. Pe ko tui Pouvalu, he kai ke toi Faka-Lo'au, ka ki tātana ke mai mua, ki taratara i whare, ki he ako me yono aho, me ngahi ako, hoku yono po malo. Koe ako foki, i he ngahi whounga ke o ku alu whakatahaia pia mo e mea koe civilise. Pia koe civilise, o kui kai ke uhinga ia ko ha fonua o ku nau mō teni. Pe o ku nau mao hangahi nau whakalakalaka he ahoni. O ku kau pe. Ka koe whuirea civilise o ku uhinga ia ki ha ngahi mea lelei o kawai ai ako. Aia kuohanga he atamai pe mo iwi o e tangata mo e whewhine i he historia o whanau i mai. Pea guai hono ngahi pouturiki ia e Fakaukau e civilise, ko pau ke mawai e ako, ko pau ke mawai i, ko ngahi konga ni kou lava ke taui a ke hafonua o civilise. Ko pau ke mawai e ako, ko pau ke mawai a e mawhaipure, whakatuutuu whakamawhaipure pe whakapolitikare o ku maa o lunga. Ko pau ke mawai ai whakatuutuu whakasosiare whakaenofo o ku maa o lunga. Ko pau ke mawai ai whakahinga lotu o ku maa o lunga hono whakatuutuu. Pea koe whakaosi o ku kau ki ai, koe anga e nau tuunga, nau whakautau i he aho ko ia. O ku tānaki ka atoa ngahi mea e nima ko en pe ono. Ka pau o ku nau maa o lunga he sivi o e whamaaman lahi he ngahi mea fua. Pe o ku mahino re vai a koe fonua na e civilise maa o lunga. O tatau pe koe haa ai lotu na nau whai. O koe ke lau ia pe koe haa e whaahinga ai lotu. Koe ngahi civilise mo tuao hange ko ispite, ko papilone, na nau lotu na toke ngahi o tua ke. Ka kui kai ke whakamau i aki ia pe na nau lotu ke o tua e ka kaisiu me karistiane ke makatunga e nau civilise. Ka kupau ke ia e whahinga whaunga o e ako. Peko mea ko ia e Lehaapoto pe he ki a Talakiha'amoa mo Tupoumolotuma. Na e mau ka atoa unau ko ia i ho tau pure anga hau. Na e maa alunga au pito. Pe ihe ako na e fu maa alunga au pito. A e whahinga whaunga ako mo e ilo. Na e lava ke mau i he kuonga motua o aluai ki he kawe ako ki he Fale ngā au e maho inga ia, ngā he kawe inga o e otu kawe inga o ngā au e ki aia Tupoumolotuma pe foki a Talakiha'amoa. Ka ko e ku poini na ke he pe a koe na e mahe uesite, ko e ako whasainisi mo e whakafilosofiana ma alohi ai, o ako tau mua ia ke mauha ilo. Ko e ako koe na tau whaina e maa olunga, whai mahe Faka-Lo'au, whai he kautaula, whai he ngahi haa. Ko e ako ke mama e tau Fakaukau, i he ngahi ngā ue na nau whai, ke malava, ke mauai ai whakalakalaka, mo langa Fakafonua, pe tuuloa ai mo mau mo pure anga hau.
Ka kou ki fie house si pe Lehaapoto ki he Tanusia. Ka e pasi e tau fo i pulu. Ko e Tanusia, te uto e lawe ki ai ana iange, ka koe Tanusia o ku asia i mamani i he ongo fonua lalahi e ua. Ko Amerika te fito ki Amerika Tonga, ngā hikonga ai o e purenga hau e kau Mayans, pe mo i kau Inkes, pe mo Tongani. Koe ongo fonua ia i mamani o kulahi tahai a mea koe Tanusia. Koe Kaliloa. Koe hinga honoi koe Kaliloa, he kutau tokoto ai o Talanoa, loa ki he kuhiri mo e kahau, pe pehe ke lolotonga. O kuhange koe koha mohenga ia, ke whai ai a e tau viso ne mo e tau whakaanaua, pe mo e tau tukutuku lau mea ki he whanau pe mo e tau tangata hoko hake. Ko mea ko wako me he Kaliloa, kua pau ke vāofi au pito, i he ongo, i he atamai, i he lau marie, ai mātu a mo e whanau. Ko e poinia ko uma he Kaliloa, o ku tokoto e ta amasi i mo e ta ahine, i he uma, pe kari o ku tokoto e tangata e kipe ko e fine eiki. Pe o ku toki, ko e maa ufuke fu i rea whananga me he Kaliloa, hao me whanawhana. O toki whaere wa e whanawhana, i ha fo i ta i wā o ku molu malu, molongo noa, o ku toki laware vai a Talanoa e ngahi akonaki. Mahalo ko e fuulahi e tau paraparema he ahao ni te fito ke he tau whanau, ko i kai ke toi whai ha Kaliloa. Ko e Tahanoa, ko Slavi kai ngā tangata te mau toi hoko al peke ai, kai tuku atu, e Lehaapoto, ko ngā koe tau tai wā. Malo e Pouvalu, Talakiha'amoa, ko tūra peko tau tai meu sisika, ko tūra e te whima peke te whakawhi koe ke ngai Polokalava ka hau, tau pehe tau taka mene te taha pe, he Kaliloa, he api ang koe na ke ang koe he Kaliloa, pa mo Talanoa. O ku teu i ki tai e ki, ko te lava pe te teu koe a ku te lava e ki tai ha whaitu pe o mamani, ko tūra pe tuku atu ke Talanoa mai ai, Koe Kaliloa, ana lavi ke ako i api ai whatongia, no pau ke takita hawhai hono whatongia. Tō taha ko tō pe he family, o pau ke ne whai hono whatongia ke le rei taha. Koe whai ko hana whatongia, pe mo ui le rei vai family. Taka pau ia hata whaake vai ai ka mata ke pō ke family. Ane ko hoko ai koe ni ngai mau koe ni he au ni. Koe tau nofo mai whoki, koe sia whakaata mai pe whoki nuk tau tāno ki ai. Koe sia whakasino ana a tāno koe nuk tau sua he whanki mo unga whetu o toa i tongani. Nongo lahi holafa he ngau e palau ki he ngoue. Ka koe tau civilise na e tāno e sia, la ngai e Fale, fola e Fala, palmo e kawa pe whae ta langa whekau aki mo tau historia. O area ia e lotu politikare, sosiale mo sainisi, koe me ena e tohi ai i he historia he kau muri na civilise o tau kakai. Uhi he koe fwoi mea te fito ene wha o whakale o lau Hafonua civilise, ko Hafonua civilise me aneafi, na whakale rea ke nau mo koe peka o ki whaasi atu. Malo Talakiha'amoa, Tupoumolotuma, ki ngā pēko tau taimi, ke ai peha o ki tātānak, o tūlahi e toki whainga maaria, ha toi whakaloloto anga e tau pōpo Talanoa, e tau ngai Polokalava koe no hoko mai ka hau. Ia koe sia o mafu, tala e kainga mafu tuka au lahi, koe sia ko masianga, o tahi ki mata moano. Ne tānoa ke ai a Talakiha'amoa, koe sia ko kolopelu, pea koe whaonga ia o Tafonua, koe tānoa, o e Kaliloa, mo ongo kau halaka ko Tanusia ia. Koe sia koe ia ko ua, pena ngā eki he tala o e wawaloa, ai sia ko funga alaki, o ko i he aoni. Koe taimine hiki mai kolomua ki nuku alofa, pea ui ko sia ko vei ongo. Koe whakatanoa o kwhai e Talakiha'amoa ku mau inga, e ko tau ngahi sia, ko aru, kei kai ke tamanatu ki ai. Ka ko ta Talanoa ia ku tonu, ke ta toi hanga wakai, ke tene o mai e whai Talanoa, ke o ta tala i ono aho, ke ne uhuru mai o ta whanonga anga, ke kaha o. Whawhoka tu
Lehaapoto. Malo Tupoumolotuma Pouvalu ko tu lahi pete a Fakatokumai ta Polokalava ke fiafini ka kulahi a pete ngahi ka winga mahoinga te tau te hoko atua a Fakatokumai ne ta Polokalava Pouvalu. Io ko sia ko folahi mai Tevita Fale Talakiha'amoa. Pea o kune vahe mai mahoinga au pito Lehaapoto. Ko sia o kuua. Ko sia Fakafonua o kutuu I he kerekere, makatuunga he kerekere. Ko sia na tanu kerekere. Ko sia I he loto tangata o maua Fakaukau ko ia. O kui kai ha mounga I tonga tapuni, ka o mounga pea tangata Tonga ki hono loto. Pea na whanau I Fakaukau ia ko ia o Asia I he maalunga tau civilise, ai loto I Tonga. Pea ko uhinga loto I Tonga, ko uhinga ko honosia I loto. Ko mea ko toa pe I he Tonga, na ne whai I tua, pa ne whai I loto. Ko sia I tua. Ko sia I tua, ange ko mea ko Talanoa ki aia Talakiha'amoa. O ko aia sia ki he langa whare. O ko aia sia, ko anga ko e tau tuu Fakafonua, ke sia ki langa whare ko hou eiki pe I he kamata mai, na e sia o kutu ai honau whare. Na e sia ki mua, ngahi sia ki mua ko ngahi sia, na e mauia I hanofo a hataha, ki mua atu I he kamata e tui tonga, ko e nofo pe hataha o sa lau tau I ha foi feitu, ku alu ke maa o lunga foi feitu ko ia. Ka hene au mai koe ke kuonga e tui tonga, na e whakanofo rewa. Ko hou eiki na nau nofo I he sia. Ko e taulana e nofo I he sia. Na hange sia ia ko e whakailonga ia o hou eiki mo e toenga o I kāinga. Ko e haana nau nofo I he sia. Ko e kāinga na nau nofo I kai ke nau nofo sia. Na e sia ko sia heu lupe. Na e sia ko ngahi nofo anga esi, ko ngahi nofo anga e hou eiki pe ko ngahi esi na e tuu I he sia. Na e sia ko ngahi whaitoka. Pea lili watu o malae. Pea lili watu o mounga. Pe I he kamata e tui tonga, na mawahe e tui tonga me he sia, me he whaahinga kehe o e sia, o mawahe e tui tonga ia o fo langi maka. Aia koe fo I civilise ia na taunga unu ki ai tufunga tā maka, me tufunga fo maka. Ka koe sia, o fu maho inga au pito. Ka mea na maho inga ia ai ha hou eiki, pe ko ka inga, pe ko whaahinga, na nauhanga whau e sia, ke whakailonga ia ki ha whaahinga mea maho inga, I he e nau mou inga. Koe ngahi wa inga kehe a tongani na e whai ki he sia, te whito ke ngahi wa inga maa I moa e hou eiki. Pea oku asiai a e tau whikau aki pea mo Amerika Tonga, he kui kai ha fonua e mamani e lahi e sia o hange koia koe ne lahi I tongani pea pehe ki Amerika Tonga. Aia ko whamalo, yo mo mea mai hoi me kainga, ko ngā koe tau tā I wā, mo e wā I tā, ke mau tatau atu he, te tau toi hoko atu pe, ke hoko atu ai whainga maari e koe ni ke tau mau Talanoa mo Talakiha'amoa. Whamalo atu ke kau sponsor, ki ai sake e tui ono, tax agent, Royco Amalgamated, Blocker Construction, Ketri, Poliva Ati, pe Viliami Treats, pe pehe foki ke 5-star groups of companies. Malo o mo whakapaanga e Polokalamani mo mea. Hey! Lave mo ta foi!